dyma Dewin. Helo! A dyma Doti. Dyma'r Bala-loon. Mae'r Bala-loon yn mynd â Dewin a Doti i bobman. Beth mae Dewin a Doti am wneud heddiw? Mae Dewin a Doti eisiau mynd i siopa. Mae'r Bala-loon yn uchel yn yr awyr. Edrychwch, dyna Gylch meithrin Hermon. Helo! Mae'r Bala-loon wedi glanio yng Crymych. Beth bydd Dewin a Doti yn gweld? O, hwre! Mae plant Cylch meithrin Hermon wedi dod i siopa heddiw hefyd. Mae'r plant yn prynu llyfrau. Mae Dewin yn hoffi llyfrau. Mae Dewin yn darllen stori i Doti bob nos cyn cysgu. Llyfrau lliwgar hyfryd. Mae'n amser talu am y llyfrau. Diolch yn fawr. Draw â ni at y siop teganau. Mae'r plant yn prynu teganau. Teganau pren ar gyfer y Cylch meithrin. Mae'n amser talu eto. Diolch yn fawr. Bag coch llawn teganau. Hwyl fawr. Mae amser i fynd i un siop arall. Mae'r plant yn prynu ffrwythau. Mae llawer o lysiau yma. Mae llawer o ffrwythau yma. Dyna daith siopa dda. Mae'n amser i Dewin a Doti fynd yn ôl i'r Bala-loon. Hwyl fawr, blant! Tybed ble awn nhw nesaf?